Ilha loron rua fullan maio din net timor leste rezistatan kazo obitu ba koviti za novi9ing ida. Mate biang nebe mate ho COVID diza novine Honaran Fernando Durego, Mate biang ne ilha loronul resen hitu fullan abril tina ringgruaronul Ressen Ida, tama ia Departamenttu Emerzensiapital Nasional ha foingidnte trafegu. E a Loronne família Russo Lourifila Bauma, no Ialoron Ronuluricência, Fulan Abril, Tamafal e a Departamento Emergência Hospital, o nível consciência reduzida. E a exame diagnóstico, o Citisken Haturu, ni o resultado Russe Trauma e a Ulun, o Enriretan Acidente e Tráfego, e a Loron Rua Liubá. PCR Haturu, resultado positivo. Não é saúde de transferência paciente em isolamento Vera Cruz, ato prevendo transmissão Covid-19, para pacientes da Siloc e Hospital Nacional. E a Loron família Matebian, a encontro do centro integrado de gestão crise e a situação, no é encontro refere e a concordância entre a família José e Zota Kappa, decididores de Matebian, Bahlot e Anirai Mouris Fatin. rrell familia matebiang rekyese mase matebihan mate asaksi mate mate trafikgo may beho matebiang ne uldu hatulu matebihan mo suspetuCOVIing mak hat <coughs> mula sanghanmakas i niulun. Koni prosesu ni antau ia 24 horas, ni darang itala itala salva. Ia loron tolu fulan mayone sentu un zestau entregamate entrega e isin ia sala isolamento Veracruz ba familia o lori ba munisipiu Vikeke. No sai isolamento Veracruz lori matebiang bali husi matebiang ni uma ia kintal bot hodi hatur ia meza molo continua lori ba ni fating watu lari Vikeke. To ia wa tulari seli hu sinyo uma ia suku maka diki wa tulari ekipas sau no familia husiwa tulari makselori barate hodi halot mate isin tuwirprokolo COVID-19ian. Mate biang Fernando Durego mate hu si keelafen kabenng ho 9 hat. Efizenia Babo Lamberto da Silva Jemen.